¿Cuáles pueden ser las causas de la gingivitis? O sea, Bueno, la ¿solamente gingivitis, la mala higiene o no, algo? no, la principal es la acumulación de biopelícula, pero también tenemos pacientes que presentan gingivitis que no son inducidas por biopelícula dental, como una enfermedad hereditaria, deficiencias de vitaminas o deficiencias de algún componente de nuestro sistema inmunológico, enfermedades autoinmunes también, algunas infecciones como sífilis pueden causarla. Algunas bacterias, el herpes también puede causar una inflamación de las encías. Hay múltiples factores que pueden causar inflamación de las encías.